Pawlkhat in Jesu Aramaic pau in pau ci. Lai Siangtho lah Greek a kigelh masa ci leng, pawlkhatte Aramaic mah a bang hangin ki-at kik se hiam? Bang hangin ah Aramaic in pawlkhatte ki-at kik se hiam cih tawh kisai ah ahih leh, a diakdiakin ah Topa Jesu i a paute direct a a khoh uhte maw, Topa Jesu pau dan lian a a gen uh ciangun ah, Topa Jesu pen a tamzaw Aramaic pau a pau ahih manin, tua ama pau dan lian a gen kik uhte, Aramaic a a gelh uh hi cih tua mu thei hi hang. Gentehna in ah Marka lian 5 a neu 41na ah, numeino, numeino aw tho in a cihna bangah Talitha kum ci-in ah tua Aramaic pau lian, Topa Jesu i pau lian, tua danin ah a gelh uh ahi hi. Marka lian 7 a neu 34na ah, Ephphatha ci-in ah tua mittawpa a mit a kihon nadingin ah, tua Jesu kammal lian na na gelh uh hi. Tua mah bangin ah Marka lian 14 a neu 36na zong Pa Pasian a sapna Abba ci-in ah, a Pa maw, a sapna tua kammal na na zang hi. Tua ciangin Marka lian 11 a neu 9na ah hih tengah bel a diakdiakin ah mipite i aw hi a, Hosanna ci-in ah tua pen tua hun laitaka a zatang mahmah uh, hong gumkhia in ci-a gupkhiatna, Roma-te i khut sung pana suahtakna a lamen lua mahmah mipite i pau ahi hi. Tua ciangin ah Topa Jesu in Mate a lian 5 a neu 22na ah, hai cih kammal a zatna Raka ci-in ah tua zong Aramaic pau hi. Johan in, Johan a lian 20 a neu 26na Rabboni ci-in ah Aramaic pau a Rabbi, sia cihna khatvei na na zangin, Mate lian 27 a neu 46na ah Topa Jesu singlamteh tungah a sihna ah zong, Eloi, Eloi, lama sabachthani ci-in ah tua tengah zong Aramaic pau mah in na na pau hi. In laikhakte sungah bel Aramaic pau muhhak mahmah in a diakdiakin ah koi tengah Paul in na na zang kiau se hiam cih leh, Korintu masa lian 16 a neu 22na ah, Topa Jesu aw, Topa aw, hong pai ta in ci-a, Lord come, mate Maranatha ci-in ah tua munah na na zang hi. Aramaic pau lian a a kizatna, tua kammal lian bel tam khol kei in, ahi hang a diakdiakin ah Topa Jesu i paute bang, Marku bangin ah tam gelh pen hi. Bang hang hiam cih leh Marku in ah, a lungdamna thugelh pen, Pasian hubopna tawh a gelh ahih hangin ah, ama i mihing lampang pana a resource mate, a thulakna, ahih kei leh a thusinna pen Peter tung pan hi a, Peter in ah Topa Jesu i hihnate a mu ngiat, a va kihel ngiat, tua a kihelna tungtawn a Topa Jesu i paute lian Peter a tua bangah a hilhkhiatna tungtawn a Marku in hong gelh hi a. Marku in Aramaic pau tam, Topa Jesu i kam pana pusuak Aramaic te lakah Marku in ah tam hong gelhkhia pen ahi hi. Tua hi in ah, Topa Jesu te hun lai a diakdiakin ah hih Nazareth lama omte bangin ah, Nazareth cih Galilee lamte bangin ah Aramaic pau a tamzat zaw ahih manin tua pen, a khuatual pau hoh ci ding hiam, tua huna a tamzat zawk pau ahi hi. A biakinn a pai uh ciang bel Aramaic ahih kei leh, Hebrew Lai Siangtho zong sim thei uh a, ahi zongin a biakinn uh cinin tua a diakdiak Lai Siangtho sinna uh synagogue te bangah zong, Greek kam mah zong a zang uh ahi hi. Topa Jesu i simte banah tua a nungsanga a simte bang uh en lehang a tamzaw bang Greek hi a, thuciam thak a gelhte bangin a tamzaw, Greek thuciam lui mate Septuagint kici in, tua Greek thuciam lui pansana gelh uh a, pawlkhat khatte bang thuciam lui sunga om, Greek dandan piana a kammal tampi tak a kibang kik a hong gelhna uh zong tampi tak kimu thei hi. Tua hi in, Topa Jesu te hun lai in ah thuciam lui pen Greek lai in ah zong sim thei uh a, tua ciangin ah Hebrew lai in ah zong sim thei uh hi. Tua hi in amau i a khualak vuah a zat uh Aramaic pau hi in, tua ciangin ah tua kawmkal ah thuciam lui pen Hebrew lai a sim thei, Greek lai a sim thei uh tua bangin ah a om uh ahi hi. Tua hi in den a i gen mah bangin Topa Jesu i khuatual pau pen Aramaic hi a, ahi zongin ama kiangah Greek mite hong pai ciangin ah zong hopih thei ahih manin ah Greek pau zong thei hileh kilawm hi. Tua ama i Greek mite hong pai ciang a kiho bek uh hi lo in ah, tua hun lai a ding a Greek kam pen, leitung tua Greek Alexander the Great i hanga ci ni, ama huzapa, tua nuai khempeuh ah a om leh, Roma gam a kici gam lian mahmah sung tengah zong Greek kam pen second language ci-in amau i a nu kam zat khit ciang vua a zat uh maw, a siam pen nihna uh hong suak ve. Tua hi in ah Greek lai pen a kizang mahmah ahi hi. Tua hi cianga Topa Jesu a sihna bangah a singlamteh, a lutungah lai ki-at in ah hih pa ci ni, Judah mite kumpipa Nazareth khuami Jesu ci-in ah lai kisuang hi. Tua a lai kisuan pen kampau thum tawh kisuang hi. Hebia tawh, Greek tawh, Latin tawh. Bang hangin Hebia tawh kisuang hiam cih amau Hebia mi uh hi a, a official lai uh ahi bilbel hi. Greek ahih leh a second language uh ahih manin ah tua mi kimi theih phial ahih man tua tawh ahi hi a. Latin ahih leh a diakdiak in ah tua hun laitak Roma te uk hi a, Roma galkapte khut nuai mah a, Roma mi ahi Pilat mangpa i thukhenna nuai a si ahih manin ah Roma kam ci ni, Latin kam zong a zang hi a, kampau thum tua bangin ah a na gelh uh ahi hi. Tua hi in Topa Jesu te hun lai-in a diakdiak in Judea gam khawng bangah, hih Aramaic ahih kei leh Hebia tua ciangin ah Greek tawh Latin tawh a kizang ngeingai ahihna tua tengah a kimu thei hi. Zena i gen mah bangin Topa Jesu tektek ahih leh, ama i a pianpih, ama i siam pen hoh ci ding hiam, tua kam pen Aramaic hi ngel leh kilawm zaw a, ama i kampaute direct a a kikhoh lianliante en le Aramaic vive hi a, tua khit ciangin ah Greek mite ama kiang pai ciang zong hopih thei in, tua khit ciangin ah, Latin, Pilat mangpa, Pilat tawh zong kiho thei mawk ahih manin ah Latin zong a theihna ciang khat om ding hi. Ahi zong tua banga pau nam thum bang a tawm pen nam thum nam li a kizatna muna thupiangte le tua tungtawna hong piangkhia, hong luangkhia thute a gelh uh teh, a diakdiakin Thuciam Thak a gelhte in ah bang hangin Greek kam tawh hong gelh uh hiam cih leh tua hun laitaka leitung bupa, a kizang pen kam khat hong hi ahih manin ah, piangthakte Judah mi hi ta leh, Gentile hi ta leh, Asia Minor om hi ta leh, Europe lama omte hi ta leh, koikoi a om uh hi ta leh uh, Greek kam tel uh ahih manun ah tua mi khempeuh i tel kam tawh a kigelh hi a, Greek kam ah zong a Greek namdan a nam tuamtuam a tawm pen in ah a paipi nam li bangin kikhen phial hi ta leh, tua lakah Koine Greek ci-in ah a common penpen mi kimi zat ahi hang lah ahi phangphang lah ahi lo, mipil pente zat namte lah ahi lo, mipi nautang mi laka a hoihtaka a kizang hiathiat thei Koine Greek tawh hong kigelh hi cih tua zong i phawk ding deih hi hang. Tua hi in Pasian in ah mi kimi sim theih ding, mi kimi theih ding a deihna ziaka Greek kam tawh hong gelhsak hi a, ahi zongin Topa Jesu ahih leh a tamzaw Aramaic pau in pau in, a kisapte Greek pau zong pau thei a, a kisapte Latin pau zong thei hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Tua hi in, tua bang bialbial teng banah dena i gen mah bang Greek kam tawh, Lai Siangtho Thuciam Thak hong kigelhkhiat masakna a hang pen, mi khempeuh i theih hi a, Pasian i thu, kum zalom khatna sungin, leitung bup phialah a kizelh zawh nadinga Pasian i siam, Pasian i gelna hi. Galatia lian 4 a neu 4-na, a hun a cin ciangin Pasian in ah, a tapa hong sawl hi a cih mah bang, a hun, Pasian a hun ngakngak a na khempeuh a kituah hun lian, kampau mahmah zong mun khempeuh phialah Greek kam a kitheih laitak liana Topa Jesu hong pai hi a, ama thu Greek lai in ah hong kihawmkhiat ciangin ah mi kim in ah a sim thei, a thei thei ahi hi cih tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.